ब्रोकर की पाठशाला फेसबुक पेज। इवनिंग जी। या गुड इवनिंग, नमस्कार दोस्तों। एक बार फिर आपका स्वागत है ब्रोकर की पाठशाला में, एपिसोड 22। एंड इट्स माय प्राउड प्रिविलेज टू वेलकम वन ऑफ द फाइनेस्ट broker in Mumbai, and especially upcoming market, Bandra Khar, Santa Cruz. Before I introduce him, as we all do every time, let us first start with the prayer. I want all of you to please join me with this little prayer. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshwarai, Gurur Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Guruve Namah. सर्वेपि सुखिना सन्तु, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात्। ॐ सहना भवतु, सहनौ भुनक्तु, सह वीर्यं करवावहै, तेजस्विनावदितमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। थैंक यू फ्रेंड्स, एंड नमस्कार। एक बार फिर आप सबका ब्रोकर की पाठशाला सीजन 3 में बहुत तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, आज से आप ये जो प्रोग्राम है वो लाइव ब्रोकर की पाठशाला कम्युनिटी, हमने एक ग्रुप बनाया है फेसबुक के ऊपर। तो आप सबसे गुजारिश है कि न केवल आप इस ग्रुप के साथ जुड़ जाए, लेकिन आप जितने ब्रोकर्स को जानते हैं इंडिया में, वो सारे लोगों को इस ग्रुप में जोड़ने के लिए कोशिश करें। चैट बॉक्स के ऊपर इसका लिंक आएगा, क्योंकि हम जितने भी पास्ट में 2 सीजन के वीडियोज़ है और जितने भी यहाँ पे वीडियो होंगे वो सारे इस ग्रुप के ऊपर आएंगे। इस ग्रुप में ब्रोकर की पाठशाला में जो भी इवेंट्स होंगे, जो भी नॉलेज शेयरिंग होगा, वो सारी एक्टिविटी आपको अलर्ट के रूप में आएगी। सो दिस इज़ द ग्रेटेस्ट प्लेटफॉर्म फॉर ब्रोकर हु इज़ डूइंग रियल एस्टेट बिजनेस इन इंडिया और अब्रॉड, एंड इफ दे वांट टू नो हाउ टू ग्रो देयर बिजनेस, आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट अपॉर्चुनिटी फॉर ईच वन ऑफ अस। वो कहते हैं ना कि बांटने से बढ़ता है। तो मैं गुजारिश करता हूँ आप सबको कि ये जो अच्छी चीज़ आप देख रहे हैं, आप सुन रहे हैं, आप दूसरे ब्रोकर्स, अपने आसपास के जो लोग हैं उनके अंदर भी बांटिए, ताकि आप वो पुण्य कमा सकते हैं। आपने किसी को बताया इसके बारे में और देखने के बाद उसको कुछ बेनिफिट होता है, बिजनेस में कुछ वृद्धि होती है, तो दे विल थैंक यू फॉर दैट। थैंक यू फ्रेंड्स, एंड इट्स इंडीड माय प्रिविलेज एंड प्लेजर टू इंट्रोड्यूस अमॉन्ग्स यू one of the finest young men, and as all of you know, this season is for a new generation broker. And I know this gentleman whose name is Ajay Kapoor. He's from Mumbai for almost 7-8 years. And if I want to introduce him in 2 lines which will reflect his personality, आप सब तुरंत समझ जाएंगे कि ये शख्सियत क्या है। अगर मैं बॉलीवुड की बात करूँ तो you can compare his personality with Amir Khan, who is a perfectionist, who is very, very low profile. He doesn't speak too much. He's a performer and a lot of patience, and he delivers the best. And another person from sports, if I can identify Ajay's personality, is Rahul Dravid. A man with sheer commitment and amazing communication skill. Again, a low profile, with a lot of patience and believes in performing. So please welcome Ajay Kapoor from 360 Degrees. Thank you very much, Ajay, for being here on Broker Ki Pathshala. Your thoughts? Thank you, Vinodji. That was thank you for your kind words. That was really, really kind of you to compare me with such amazing personalities. And I mean, I'm quite spellbound right now. I don't know what to say, but thank you so much. Really appreciate it. And thank you for having me here also. Ajay, I really admire you for so many things. If somebody go in history and find the story of successful people, they will find certain quality in them. And I have seen, being with you very close for so many years, you have immense quality. And one of the finest quality which I personally find in you is you are always there to share.
you are a true giver, and I thought it would be great session with you when you come and share your personal journey, and your story is also different. Not many people know him. मैंने बोलता हूँ, हिंदी में बोलते लोग आपको जानते हैं, मैं भी आपको जानता था, लेकिन पिछले 3-4 दिन में मैं आपको पहचानने लगा हूँ, बहुत अंदर से आपको आपकी स्टोरी सुनी है, तो बहुत अच्छा लगा. तो वुड यू प्लीज फर्स्ट शेयर विद अवर व्यूअर, ऑल आवर ब्रोकर्स, हु इज अजय कपूर, आपके फैमिली के बारे में, आपके चाइल्डहुड के बारे में, कहाँ से है आप? So, Vinodji, I'm born and brought up in Bombay. I'll be using a mix of English and Hindi. I'm a little more comfortable in Yeah, English, yeah, please, so please. Hindi भी रहेगा बीच में and English भी. So I'm born and brought up in Bombay. I was born in Bandra. I stay in Bandra. I stay in the same place where I was born. So last 47 years I've been just at the same place. And my family is my father. Uh, I have a joint family, so my brother stays with us. I have my wife and my son. So we all stay together. That's how it is. And my schooling was in Juhu in a school called Manekji Cooper. I studied ICSE as a medium, and after that I joined National College. I did science. I was fairly good with studies in my younger years, so I thought I will get into something which is little more challenging as such. And then I got into engineering post my science. So my engineering was in New Bombay. I did electronics engineering in a college called as AC Patil. And post that, then I took up a job with a company where I worked for a year, but I wanted to study a bit more. I was not happy with my education at that time. Also, some of my friends had started moving abroad for further education and stuff. So I said, why should, even I would like to study more. So I then joined, took up an MBA course. I applied for the CET. I got through. I did MMS, the degree course for 2 years in the Bandra Rizvi College. So if I stop here, why engineering? मतलब, what about your dad? What is your dad doing? So my dad comes from a similar background. He is Oh, also an engineer, and which is where probably the connect was also there. correct. And so he spent his lifetime working with very large companies, L&T and IBM, etc. Excellent. Yeah. So he then later on got into business. So although his field has been mainly manufacturing, but he's been involved in the engineering field. So that's where I think the connect came. And in those days, I think ज़्यादा कुछ option था नहीं. Doctor and engineer. So that's where it started. And engineering seemed to be a more challenging thing. The other area which I considered was architecture, Huh. but somehow I kind of tilted towards engineering, and that's what I took up. So how was Ajay in school days? I mean, were you very good in extracurricular friends, dhamal masti ki? You were very very cool guy. I was very introvertish as a child. I didn't speak much. By nature, I am very private as a person. I'm very introvertish. By virtue of certain activities which I do now, I have to be more vocal and more extrovertish. But by my inherent nature, I'm very quiet and I'm very introvertish, basically. So that's what I was in school. I would not interact much with too many people, and I didn't have too many friends. And my mother, I remember, used to push me towards making more friends, saying that जाओ उससे मिलो दोस्ती बनाओ and everything. uh, I think the meaning and the value of that. So that is how it was in the initial days. And yeah, extracurricular activities. Sorry, I was not well known for any of those. I was more into studies, to be very honest. And Yeah, yeah, you look like, your appearance look like you would have been a great architect actually. yeah, I don't know. In those days, I did consider, but I kind of helped with. Great. So how was your first job? I mean, after doing MBA, which was the first company you worked for? So having studied electronics, and in fact my MBA was also not in marketing or finance, which most people did. I did systems, which is more connected Oh, to technology in my engineering. So post that, I joined a company which was by the name of Online Solutions. Those were the days where websites had just started yes. springing up, and this company used to make websites for various companies. And
there was a boom which was happening at that time in the technology area broadly. So I was a part of that boom. I've kind of seen that boom for about 4 years of my initial, work career, where everything was moving so fast, so fast. By the time लगता था कि एक चीज हो रहा है उससे दूसरा चीज start हो जाता था. True, It was true. very fast-paced life, work life. We used to work. I mean, I used to go to office in the morning and sometimes come back by 12 in the night because there was so much work to complete. But it was fun, great fun. बहुत बहुत अच्छा लगता था. बहुत learnings थे. I had great people to guide and support me. My boss, my super boss, all these guys were like really good people. I still stay in touch with them. I connect with them very regularly even till date. Although I'm out of that for the last 22 years. But it was great fun and it taught me a lot of things. और एक्चुअली जो वो आप टेक्नोलॉजी का वो जो साल की बात कर रहे हैं ना 2000 2001 2002 का जो पर्टिकुलर टाइम था बिकॉज रियल एस्टेट बूम ऑल्सो केम बिकॉज ऑफ द टेक्नोलॉजी बिकॉज ऑफ द आईटी पॉलिसी विच गवर्नमेंट केम आउट इन 2000 Yes, यू नो देयर लॉट ऑफ फ्रीबीज फॉर ऑल द आईटी पार्क तब तक हमने मुंबई में कोई आईटी पार्क नहीं देखा था एंड सडनली देयर वाज मलाड में आ गया आईटी पार्क देन नवी मुंबई सो आई थिंक दैट वाज द रीजन वो आईटी बहुत फास्ट मूव कर रहा था वो साल में. Ji, correct, So, correct. so then what happened? What happened in 2003, 2004? So what happened actually, विनोद जी की September 11 crash हुआ Yeah. होगा. वो टाइम पे आईटी बिजनेस जो था बहुत डाउन हो गया and my company had expanded very fast. I was a part of the Bombay office, but we were headquartered out of Singapore and we had 2 offices in the US, one in London, one in Dubai. तो हमारा जो इंटरनेशनल बिजनेस था बहुत मतलब टूटते जा रहा था एकदम. And वो टाइम पे the company was asking people to leave. So I had just recently kind of got married that time and I got this fear कि मुझे भी बोल देंगे छोड़ दो and निकाल देंगे वगैरह. So then I started looking out for an alternate career or business or something else to do. And that is when I think God sent a very good proposal to me. I can say that. So I was approached by a friend of mine. So there is a common friend of mine. He connected me with another friend of his. That friend, most of the people in our fraternity also know him very well, and he asked me to join him. This person is by the name of Vivek Batija. Yeah, Vivek. The part of our circle, part of our association also. Yes, yes. So Vivek approached me and he said, "Why don't you join me?" And this is what I do. And I till then मुझे रियल एस्टेट का बिल्कुल आइडिया नहीं था. मुझे पता भी नहीं होता था ब्रोकर कौन होता है, ब्रोकर क्या करता है, कुछ बिल्कुल भी आइडिया नहीं था. तो मैंने थोड़ा समझने की कोशिश की. फिर 2-4 लोगों से बात किया तो सबने बोला अरे तू ब्रोकर कैसे बनेगा, तूने इतनी पढ़ाई की है एंड एवरीथिंग. सो then I got back to Vivek कि नहीं यार, I don't think I'm made for this. But he reconnected with me, he pursued me, he said come for a meeting, see it's not bad, ऐसा कुछ है नहीं प्रॉब्लम, आजा देखते हैं. I went for a couple of meetings. I didn't really find anything which is derogatory or something. And to give Vivek a lot of credit, I mean, he also has a very good education background, and the way he also conducts himself and his business is very, very refined. So I didn't find it. मतलब मुझे लगा ये try किया जा सकता है. बट आपको उसी टाइम पे डैड का तो बिजनेस था तो डैड के साथ जुड़ने का या डैड ने आपको पुश नहीं किया कि चलो ठीक है यार नौकरी नहीं तो मेरा बिजनेस संभालो जो सेट है. तो एक्चुअली मेरे फादर का जो बिजनेस है वो काफ़ी टेक्निकल बिजनेस है. टेक्निकल इन द सेंस इंजीनियरिंग साइड पे, मैकेनिकल साइड पे. वो चीज़ पे मुझे इंटरेस्ट इतना आता नहीं था. एंड मेरे फादर ने हमेशा, आई मीन बोथ फॉर मी एंड माय ब्रदर, ही इज ब्रॉट अस एज वेरी वेरी इंडिपेंडेंट पीपल. I will not, I mean, you can ask me, but I will never influence your decision. Absolutely. So we have been brought up like that right from a very young age, and I think it helps us a lot in today's times because he's brought that culture into us from a very long period of time. So he never stopped actually. So obviously we used to bounce off with him. He dad aisa soch raha hu वगैरह, and but he used to always say give it a try and you never know. Excellent. So let me here have a pause and thank Vivek Batija. Thank you for giving us such a wonderful realtor for the fraternity. And sometimes you don't know what you are doing, but you have done a great job. Your contribution to the industry will always be remembered. And Ajay is just now, on the pace from here, he's going to fly.
So had you not invited him to this business, I would have not got this opportunity to interview him today. So yeah, please take it forward, Ajay. A lot of thanks to Vivek, definitely. And I also, I think, give him a lot of credit because क्या होता है विनोद जी, आप कोई कोई नई चीज में जब भी आप ज्वाइन करो ना, तो आपके जो इनिशियल इयर्स होते हैं वो आपको मेक और ब्रेक करते हैं. Absolutely. और अगर आपके पास राइट गाइड, That's मेंटोर right. एंड कोई डायरेक्शन देने वाला हो, तो उससे मतलब कुछ भी हो सकता है. यू कैन गो एनी इन एनी गुड डायरेक्शन. सो with his guidance and with his help, I picked up the business fairly fast, and he used to compliment me in those days. Ki I never thought you will learn so fast and you will do well. I remember very well. So, but I think it's thanks to the teacher that the student does well. So I thank him a lot, and he's been a great mentor. We worked together for a few years, about 4 years or so, and then we uh, as partners basically. Then we decided to kind of amicably split as partners and move in our own directions broadly. We of course take great friends and best of friends and families together. So that's when I then kind of restructured my way of looking at my business, and that was kind of phase two for me in terms of how will my company 360 degrees move further ahead. Basically, that is how. So is there any story behind this name 360 degree? So when we joined, actually, Vivek was running a firm by the name of Puja Enterprises, which was, and we basically said that let us have a little more unconventional, little different, something which makes our presence felt. Yeah. So I used to sit at nights, I remember, and research on names, and then I came with about 4 5 different names, bounced off with Vivek, and I did not. So when I showed him the printout of 5 6 names, I found हाँ. 360 degrees the best. But I asked him, "तुझे कौन सा अच्छा लगता है?" हाँ. He also felt it is the best, and that is when we said, "Let's keep this as a name." And then, What does this mean? What does this 360 degree means? What? so 360 degrees is such a beautiful, name or a word as such, because it basically means space from one perspective. The other way that you can really look at it, it means services all around. So you can basically say that I am, by 360 degrees, I am doing all kinds of services which are related to real estate. So that is the Very other part of 360 degrees. And as we grew further in our business, and like most businesses, the way they have evolved, everything is nowadays centered around the customer. So recently, about 4 5 years back, I came up with a tagline to 360 degrees, which says "encircled around you." Yes. We are saying that the customer is the most important thing to us. We are encircled around them, so we will do whatever we need to ensure that our customer is happy. That is the idea of 360 degrees. So this is where your Amir Khan thoughts came, of Rancho of Three Idiots. This is how you are thinking differently. So that's how I said there is a similarity in your thought process. Thank you. So now, Ajay, now which are the areas your company is working? Can you share about that? And what exactly you do? Vinodji, we are a balanced real estate company. So we are doing residential, we are doing commercial also. We do buying, selling, we do renting also. So that is the way we've kind of balanced ourselves. Much earlier on, you had a little more specific focus, but when we realized that the market is very dynamic and things keep changing, we said let us be on the center and we can tilt in a particular direction. So for example, अभी last pandemic के Wow, बाद में wonderful thought. pandemic के बाद में commercial has been down. So we have tilted a bit towards residential so that we don't feel the pinch of commercial not doing so well. So that is how we have positioned ourselves. And again, with buying, selling, and renting has always been doing well, broadly speaking, but buying and selling has picked up in the last 1 year. So we have again tilted towards buying and selling, and in the last 1 year, we have done quite a few outright sale transactions to be able to make hay while the sun shines as far as this Yes. is concerned. Which are the location you are operating majority? We started with Dandrakhar and Santa Cruz when we around 15 20 years back, and so that remains our core specialty area. And over the years, we have moved and expanded towards BKC. BKC जब ये बना तो BKC में commercially बन रहा था ज़्यादा, and हमारे केस में we never
हमने वो चीज़ का फायदा तभी उठाया नहीं, तो हम थोड़े लेट हो गए कि बीकेसी बन चुका है और हमने कभी कुछ किया नहीं। लेकिन जब रेजिडेंशियल स्टार्ट हुआ करेक्ट। करीबन 8-9 साल पहले, तो मुझे लगा कि कमर्शियल की तो गाड़ी निकल चुकी है, बट रेजिडेंशियल भी लगता है कि वही डायरेक्शन में जाएगा अगले 10 साल में, वो गाड़ी हम पकड़ते ट्रू। हैं। तो वन ऑफ द फर्स्ट पीपल हु पिक्ड अप रेजिडेंशियल इन बीकेसी एंड वी स्टार्टेड एडवर्टाइजिंग क्वाइट अ लॉट कि हम बीकेसी में बहुत काम कर रहे हैं रेजिडेंशियल। तो आज के दिन पे ओवर द लास्ट फ्यू ईयर्स हमने काफ़ी काम किया भी है, एंड हमारा एक नाम थोड़ा सा बन गया है। तो बीकेसी की रिक्वायरमेंट्स होती है किसी की, तो हमें काफ़ी इंक्वायरीज ऑटोमेटिकली आती हैं। Excellent. So, what kind of strength now in your company you have? How many team members you have? And secondly, in last so many years, how do you market your properties? A niche market, because you are working in a very luxury segment market. So, what kind of marketing activity one needs to do that? So broadly speaking, so two questions and two separate answers, of course. Yes. What we've done is basically, I come from a little technology background, so I've always tried to see how we can use technology, because technology is the only way you can do much more within lesser efforts. So, and my initial experience with my previous company gave me a lot of exposure towards the creative part of technology. तो मैंने आपको बताया जो मेरी कंपनी जिससे मैं काम कर रहा था, वी यूज्ड टू मेक Correct. वेबसाइट्स। हाँ. वेबसाइट्स में दो चीज होती है, एक टेक्नोलॉजी होता है बैक एंड और एक फ्रंट एंड होता है, व्हिच इज द क्रिएटिव इंटरफेस, द यूजर इंटरफेस व्हाट वी कॉल। तो दोनों का एक एक्सपोजर मिला, ऑल्दो आई वाज नॉट अ पार्ट ऑफ एनी ऑफ दीस टीम्स, आई वाज मोर इनटू बिजनेस, बट दोनों का एक एक्सपोजर मिला, और उसकी जो एक इंटीग्रेशन रहती है फ्रंट एंड और बैक एंड की, उसकी एक समझ काफी अर्ली एज पे आ चुकी थी। वो नॉलेज यूज करके हम लोग हमारी जो मार्केटिंग करते हैं ऑफ प्रॉपर्टीज, we use a lot of technology, we create a lot of graphics, we use almost all the mediums which are available, right from WhatsApp going to Facebook to LinkedIn, Instagram. We don't use Twitter as yet. We use all these mediums. We have specific target audiences which we have created. Depending on the property, we market it to the relevant audience, and that is how we generate our inquiries on a time to time basis. That is what So, we are you doing any conventional way of marketing? You still do that also, or you think that now only technology is the only way forward? सो विनोद जी, कन्वेंशनल मार्केटिंग रिड्यूस हो चुकी है। कन्वेंशनल में पहले क्या होता था, जब इन द अर्लियर डेज, कि Yeah. मेरे पास प्रॉपर्टी है तो मैं अपने जो एक मेरा सर्कल है, मैं उनको फोन करके इन्फॉर्म करूंगा, एसएमएस भेज दूंगा और न्यूज़पेपर में ऐड डालूंगा। ये तीन चीजें होते थे दुनिया को बताने के लिए कि हमारे पास ये प्रॉपर्टीज हैं, हम मार्केट कर रहे हैं या हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं ओनर को। बट ऑफ लेट ये तीनों चीज़ों को हम लोग नहीं यूज़ करते, तो हमारे केस में हम कभी किसी को फ़ोन करके नहीं इन्फॉर्म करते हैं, बिकॉज मुझे लगता है कि अगर इन्फॉर्म करना है तो फ़ोन इज़ नॉट अ वेरी efficient way of informing. Very true. Messaging and emailing and other ways are far more better. So, and the other part of it is ki what a text can do, a graphic can do better. What a graphic can do, a video can do far better. Yes. So the more the more you progress with regards to that, the better responses you will get. So we have used those thoughts and we have grown upon that. पहले हमारी मार्केटिंग बड़ी टेक्सचुअल टाइप की होती थी, बेसिक की होती थी, बट हमने कहा कि अगर सारे लोग सेम कर रहे हैं तो हाउ डू वी मेक अ डिफरेंस, हाउ डू वी True. create a difference. So that's when we started using these different. एक्सलेंट फ्रेंड्स, बहुत मज़ा आ रहा है मुझे अजय से बात करते हुए। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है अजय को पूछने के लिए, तो आप क्वेश्चन एंड आंसर जो बॉक्स है उसमें प्लीज़ आप डाल के रखिए। वी विल हैव अ वेरी good question answer session once I complete the conversation. So you are now doing residential luxury, you are also doing commercial office, you are in retail, and you are in both outright and rental. So can you share with our viewers, if somebody wants to, because बहुत सारे ऐसे ब्रोकर होंगे जिन्होंने कभी लग्जरी में काम नहीं किया, और हमारे जो व्यूअर है उसमें ज़्यादा करके व्यूअर्स 2 टायर 3 टायर सिटी से ज़्यादा आते हैं, और अब 2 टायर 3 टायर सिटी में 4 बेडरूम का बंगलो या अच्छा एक इंडिपेंडेंट ये भी ले लेंगे तो भी 1 करोड़ में मिल जाता है। अब उनको पता नहीं कि मुझे लग्जरी, अब उनके लिए वो सिटी में लग्जरी सेगमेंट हो गया। तो अगर हम कंपैरिजन के हिसाब से देखें तो आपके हिसाब से कैन यू गिव सम टिप्स कि लग्जरी सेगमेंट में अगर आप कोई भी प्रोडक्ट मार्केटिंग कर रहे हैं
तो उसका क्या प्रोसेस और कैसे आपको करना चाहिए, उसमें क्या कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स विच यू हैव ऑलरेडी डन लॉट ऑफ टाइम विच इज सक्सेसफुल फॉर यू? So, the way luxury is marketed is very different compared to normal property. लग्जरी को जब भी हम मार्केटिंग करते हैं तो हम प्रॉपर्टी की बात नहीं करते हैं, हम उसकी बाकी एलिमेंट्स का ज़्यादा फोकस रखते हैं। उसकी प्रेजेंटेशन जो रहती है वो एक अलग टाइप की प्रेजेंटेशन रहती है। दीज आर टू थिंग्स विच वी नीड टू रिमेंबर। थर्ड थिंग इज, अभी मी एज अ रियल एस्टेट ब्रोकर, अभी आज मेरे पास एक लग्जरी प्रॉपर्टी है। यार लग्जरी का डेफिनेशन भी अलग अलग है। टीयर 2 सिटी के लिए 1 crore इज लग्जरी, एंड टीयर 1 सिटी लाइक अ बॉम्बे 10 crore इज ऑल्सो समटाइम्स नॉट लग्जरी। एब्सोल्युटली। बट उसका जो कस्टमर होता है वो एक अलग कैटेगरी का कस्टमर होता है, उसकी थिंकिंग अलग होती है, और मेन उसकी लाइफस्टाइल अलग होती है। उसकी लाइफस्टाइल को समझना और उसकी लाइफस्टाइल की नीड्स को समझना इज द मेन थिंग। तो जो लग्जरी का कस्टमर आएगा वो कहेगा 3 बेडरूम तो ठीक है, वो तो सब जगह है, लेकिन मेरे को मेरे सर्वेंट के लिए एक अलग से रूम चाहिए, एक अलग से टॉयलेट चाहिए, और मुझे व्यूज, मतलब उनकी अहमियत व्यूज पे ज़्यादा होती है। एज एन एग्जाम्पल, दे विल सी ऑल दी अदर थिंग्स मोर देन द एक्चुअल प्रॉपर्टी। उनकी जो नीड्स होती हैं बाय वे ऑफ स्पेस वो ज़्यादा होती है। हमारे जैसे बॉम्बे वगैरह जैसे सिटीज़ हैं उसमें दे विल लुक एट द अमेनिटीज़ मोर, they will look at the gentry more. So for them the gentry matters more than the space sometimes, कि who are my neighbors, मेरे neighbors कौन है, business वाले की corporate हैं, banking finance वाले हैं कि different type के हैं, और उनके बच्चे क्या करते हैं, उनके बच्चे abroad पढ़ते हैं कि Indian पढ़ते हैं। तो these are the kind of questions that they will ask and want to know the answers. तो उनको ये चीज़ें ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो ये सारी चीज़ें पे हमको ज़्यादा देखना पड़ता है। सेकेंडली, उनकी एक लैंग्वेज जो होती है थोड़ी अलग होती है, तो वो लैंग्वेज को समझना और वो लैंग्वेज में उनको आंसर करना, उससे उनके साथ कनेक्ट बनता है। और रियल एस्टेट है ही ऐसी चीज़, जब तक आपका कनेक्ट बनेगा नहीं तब तक आप आगे काम कर नहीं पाओगे। तो कनेक्ट को बनाना और उससे उनसे कम्युनिकेट करना is a very very a thing, something which you need to learn. It takes a bit of time, but yeah, one needs to learn that. या इवन जो कम्युनिकेशन एज ए ब्रोकर, हमको क्या अपने आप को कहाँ कैसा प्रिपेयर करना चाहिए जब आप लग्जरी सेगमेंट में जा रहे हो? तो ब्रोकर को क्या ध्यान, ये हो गया क्लाइंट का क्या थॉट प्रोसेस होता है, बट मैं एज ए ब्रोकर मुझे क्या ध्यान रखना चाहिए जब मैं ऐसे लग्जरी सेगमेंट के कोई क्लाइंट को कोई रेफरेंस मिला समझो, या उनको फ्लैट बेचना है कोई रेफरेंस से, मुझे जब उनके पास जाना है तो कौन सी चीज़ एज ए ब्रोकर, व्हाट विल लग्जरी सेगमेंट कस्टमर लुक एट ब्रोकर, कि जिससे वो इम्प्रेस हो जाए कि हाँ ये ब्रोकर है जो मेरा काम कर सकता है? तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग विनोद जी इज प्रोडक्ट नॉलेज, क्योंकि लग्जरी का कस्टमर जो है वो प्रीमियम भर के चीज़ खरीद रहा है, और अगर आपको प्रोडक्ट के बारे में पूरी तरह नहीं पता है, या फिर आपने उसका एक हेडलाइन बता के बाद में बोल दिया वो सेल्स वाला बताएगा, तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। सो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। प्रोडक्ट नॉलेज में आपको एक ग्रिप रहना बहुत ज़रूरी है। नाउ बियॉन्ड दैट, जैसा मैंने आपको प्रीवियस पॉइंट में बताया कि उसकी नीड्स को समझना, एंड लग्जरी प्रॉपर्टीज़ के लेट्स से आपके पास 10 ऑप्शन है, तो किसी को स्पेस की नीड है, किसी को व्यू की नीड है, किसी को जेंट्री की नीड है, वो चीज़ समझना और आपके 10 प्रोडक्ट्स को एनालाइज करके आपने राइटली पोजीशन करना इज द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग विच यू नीड टू हैव दैट एबिलिटी। हाउ डू यू रियली बैलेंस दैट बेसिकली? तो दिस इज द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग। थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग क्या होता है, हमें हमेशा लगता है कि अरे यार वो आई एम जस्ट थ्रोइंग अ नंबर, बिकॉज बॉम्बे में हम होते हैं 20 करोड़ का क्लाइंट है, 30 करोड़ का क्लाइंट है। तो हर एक ब्रोकर की एक आदत होती है या एक ये होता है कि मैं 20 करोड़ की चीज़ दिखाऊंगा, उसका 20 करोड़ का बजट है तो सब 20 करोड़ का दिखा दो, बट दैट्स नॉट हाउ इट वर्क्स। जस्ट बिकॉज उसका 20 करोड़ का बजट है डज नॉट मीन वो कुछ भी ले लेगा जो 20 के आसपास की चीज़ है। तो यू हैव टू गेट टू द नेक्स्ट लेवल एंड अंडरस्टैंड कि उसकी अगर 20 करोड़ की बजट है तो उसके व्हाट आर द निटिग्रिटीज दैट ही इज लुकिंग फॉर। तो ओनली व्हेन यू अंडरस्टैंड दीज थिंग्स इन अ लिटिल ग्रेटर डिटेल देन ही वो मिलन होगा, नहीं तो नहीं होगा। नहीं तो वो कस्टमर आएगा फर्स्ट टाइम सेकेंड टाइम आके, फिर उसके बाद बोलेगा इसको मेरी बात समझ नहीं आ रही है। एंड आज के दिन पे क्या है कि लग्जरी कैटेगरी में देयर आर वेरी फ्यू पीपल हु आर सर्विसिंग दैट कैटेगरी। तो आज जो कस्टमर है उसको एक अच्छा रियल एस्टेट ब्रोकर जो उसकी बात समझ सके, उसकी नीड समझ सके, वो समझने वाला आदमी उसको मिलता ही नहीं है। ट्रू। और कभी कभी मैंने देखा है कि वो कस्टमर तक पहुंचने के लिए ब्रोकर के पास जो एक वैल्यू होनी चाहिए विद इन एज ए इंडिविजुअल,
वो भी बहुत रेयर देखने को मिलती है, एक आपको लगता है कि वो क्लाइंट से अपॉइंटमेंट कैसे लेना है, उसके साथ कम्युनिकेट कैसे करना है। कभी कभी मैंने देखा है कि लोग 9:30 बजे रात को उसको मोबाइल के ऊपर इस लेवल के कस्टमर को आप फ़ोन नहीं कर सकते। सो योर कम्युनिकेशन, द वे यू आर प्रेजेंटिंग योर सेल्फ, आई थिंक, एंड देन फाइनली विच आर द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग। एक क्लाइंट को आपने जगह दिखाया, पसंद आया, चलो मीटिंग एंड नेगोशिएशन, आई थिंक दैट इज द मोस्ट टफेस्ट जॉब। तो वहाँ पे क्या ध्यान रखना चाहिए? व्हाट काइंड ऑफ क्वालिटी अ ब्रोकर शुड इनहेरिट टू डील विद द लग्जरी सेगमेंट कस्टमर? तो विनोद जी, ये अभी जो मैं पॉइंट बता रहा हूँ ना, ये लग्जरी या नॉन लग्जरी पे भी एप्लीकेबल है। Yes. हम जो भी मीटिंग पे जाते हैं, हम जो भी कस्टमर के लिए हम जा रहे हैं ना, we need to have the ability to put ourselves in that person's shoes. हमें उसकी तरह सोचने की एक आदत बनानी चाहिए। True. कुछ कस्टमर्स होते हैं, उनके अतरंगी नीड्स होते हैं, जो हम लोग लॉजिकली हमको लगता है क्या मांग रहा है, बट जब हम उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, तब हमको वो एबिलिटी बनानी होती है कि भले वो अतरंगी चीज मांग रहा है, कुछ भी मांग रहा है जो हमको नहीं समझ आ रहा है, बट वो टाइम पे वी हैव टू स्पीक हिज वॉइस। तो एज एन एग्जांपल, कोई कस्टमर बोले मुझे लेट्स से 2 अपार्टमेंट्स चाहिए जो नॉट वेरी वेल कनेक्टेड हो। लेट मी एक्चुअली कम आउट विद अ स्पेसिफिक एग्जांपल। इट कुड बी any kind of a specific need which is very unique to him, but we cannot understand the logic. But when we represent him, we have to be able to sit in his shoes or stand in his shoes and then explain it in the right manner. That is where communication is required. Communication, आप जैसे थोड़े टाइम पहले भी बता रहे थे, आज के दिन पे communication is 2 types of communication, because one is कि how much we can speak. पुराने ज़माने में क्या होता था, खाली बातों की वैल्यू होती थी। आज लिखी पढ़ी की भी बहुत ज़्यादा वैल्यू है। एंड व्हाट यू राइट ऑन अ व्हाट्सएप एंड व्हाट यू राइट ऑन एन ईमेल एंड व्हाट यू राइट अदरवाइज, यू नीड टू हैव द राइट कम्युनिकेशन। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो फॉर एनी रियल एस्टेट ब्रोकर, बिकॉज कम्युनिकेशन इज द की ऑफ गेटिंग ट्रांजैक्शंस डन, they need to build upon their ability to communicate properly. That's extremely important. ग्रेट। एंड आई थिंक ये बहुत, और इसकी वजह से मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी टाइम लोग लग्जरी सेगमेंट में, उनको पता है यहाँ पे बिल्डिंग बन रही है, बिल्डर है, बट समटाइम ब्रोकर इज नॉट एबल टू एंटर दैट इरा ऑफ डीलिंग इन लग्जरी सेगमेंट, बिकॉज उसके पास वो प्रिपरेशन नहीं है, चाहे वो कम्युनिकेशन की हो या एक जो बेसिक डिसिप्लिन हो, टाइम मैनेजमेंट हो फॉर दैट मैटर। आप ऐसे क्लाइंट को आपने 10 बजे का टाइम दिया और आप फिर 10 बजे क्लाइंट आपको फ़ोन करता है वहाँ पे पहुँच के कि भाई किधर हो, और अपना जो एज इट इज़ सर 2 मिनट में पहुँचता हूँ, वो 2 मिनट भी 20 मिनट हो जाती है कभी कभी, एंड देन यू लूज द क्लाइंट। आई थिंक सो दीज आर मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग विच इज रिक्वायर्ड फॉर दिस टाइम मैनेजमेंट इज फॉर एवरी कस्टमर, इवन इफ इट इज अ रेंटल टाइम मैनेजमेंट, ऑल दीस थिंग्स। एंड व्हाट अबाउट, अच्छा ये जो क्लाइंट है वहाँ कहाँ से मिलते हैं? समझो मैंने अभी डिसाइड किया कि मुझे लग्जरी सेगमेंट में एंट्री मारनी है, मैंने जाके बड़े बड़े जो प्रोजेक्ट्स है डेवलपर के पास जाके ऑनलाइन जाके उसका मटेरियल भी इकट्ठा किया, प्रोडक्ट नॉलेज किया, हाउ शुड आई मार्केट, बिकॉज आई कैन मार्केट दिस ऑनलाइन। 20 करोड़ का फ्लैट का जो क्लाइंट है वो ऑनलाइन तो मिलेगा नहीं मुझे। सो विच आर द डिफरेंट वे आई शुड टैप दोस क्लाइंट? So actually there are various things which all come together. Correct. In my case I started fairly early. मतलब मैंने कुछ साल पहले ही सोचा था कि मुझे थोड़ा लग्जरी का काम पे फोकस करना है। तो वो टाइम पे मेरे पास भी कोई कस्टमर्स थे नहीं, लेकिन जब एक आता है, दूसरा आता है, तो उससे एक टच में रहना, उसके साथ कनेक्ट करते रहना, कुछ ना कुछ रीज़न या कुछ ना कुछ वजह से उससे टच में रहना, फिर वहाँ से रेफरेंस आता है। Yes. वो कस्टमर का जो रेफरेंस होता है उसी कैटेगरी का कस्टमर का रेफरेंस होता है, फिर आगे तो उससे भी कनेक्टेड रहना। अभी कनेक्शन भी क्या होता है, आप फालतू चीज़ों के लिए तो फ़ोन नहीं कर सकते हो, तो यू हैव टू फाइंड वेज इन विच यू स्टे कनेक्टेड विदाउट द पर्सन नॉट फीलिंग कि यार ये मेरे पीछे क्यों पड़ गया है। करेक्ट। स्पेशली व्हेन द कस्टमर इज अ CEO और MD और हाई प्रोफाइल पर्सन, यू हैव टू बी, इट हैज टू बी अ वेरी सटल वे ऑफ कनेक्टिंग टू देम। So I research on how can I stay connected with such people, what frequency should be there to stay connected, because I cannot send every good day good morning message. अरे वो तो बहुत डेंजर है यार, मतलब मैं बोलता हूँ दिस इज फॉर ऑल द ब्रोकर्स। कोई कस्टमर आपको फर्स्ट टाइम मिल रहा है एंड दूसरे दिन से आप उसको गुड मॉर्निंग में वो ग्रुप बना के डाल रहे हो, आई थिंक अनदर 10 days यू आर ब्लॉक्ड। या डोंट डू दैट। वो गया जमाना गुड मॉर्निंग का भाई।
Please, what are sorry. so what are the kind of messages to send? How often should you send? What should be the variation of the message? मैं हमेशा प्रॉपर्टी के मैसेजेस भेजूंगा तो बाद में बोलेगा अरे यार मैंने एक चीज के लिए फोन किया तो सारी दुनिया बेच रहा है मुझे. Very true. तो एक उसका एक फॉर्मूला सा एक बना है कि फ्रीक्वेंसी क्या रखनी चाहिए और क्या टाइप के. कभी एक जोक भेज दिया लेकिन अगली बार जोक नहीं भेजना है. अगली बार एक ऐसी चीज भेजो जो उनको ज्यादा रेलेवेंट है. इट कुड बी अ लीगल पर्टिकुलर आर्टिकल. ओके नाउ अगर आप ऐसे टाइप के कस्टमर से कर रहे हो तो उनको जैसे विल रिलेटेड या ट्रस्ट रिलेटेड चीजें जो होती हैं वो टाइप की चीजों में उनका ज्यादा कनेक्शन रहता है तो वो टाइप की चीजें भेजो. टाइप की प्रॉपर्टीज का कुछ भेजिए तो वो उनको कनेक्ट नहीं करता है. सो वी हैव टू अंडरस्टैंड उनके लाइक्स डिसलाइक्स क्या है. वो चीजों से हमको कनेक्ट करना है. जो उनके साथ कॉन्वर्सेशन होती है और वो कॉन्वर्सेशन में वो हमें उनके बारे में कुछ बताते हैं कि अरे मैं और मेरा भाई स्प्लिट हो रहे हैं, हमारा कुछ ना कुछ अलग सा बन रहा है. तो उस चीज के बारे में अगर कुछ रेलेवेंट चीज आती है तो उनको मैसेज करना है. फाउंड समथिंग व्हिच माइट बी ऑफ इंटरेस्ट टू यू. So then that is how they get connected and that is how the relationship starts. And our business is only and only and only about relationship management. There is nothing, we don't do nothing. My focus is only relationship building, relationship management. That's all I do in life. Excellent. And बहुत बात कर ली हमने रेसिडेंशियल सेगमेंट की. You have done good amount of business in retail and commercial. So can you throw some light what kind of quality a broker should possess if they and knowledge when somebody want to enter retail or commercial, और वो कहाँ से मतलब how do they get the customer also? So Vinodji, retail and commercial broadly is commercial. Retail is a part of commercial. Yes. Commercial is about offices. In the office business, typically हमारा जो customer है वो दो टाइप के कस्टमर्स होते हैं. या तो वो ओनर्स ऑफ कंपनीज या सीईओज ऑफ कंपनीज होते हैं वेयर हम उनके साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, या फिर वो एडमिन के हेड्स होते हैं नॉर्मली. नाउ दोनों केसेस में द वे वी इंटरेक्ट और द वे वी कम्युनिकेट विद देम थोड़ा अलग हो जाता है. नाउ इन आवर केस बिकॉज वी हैव बीन फोकसिंग अ लॉट टुवर्ड्स लग्जरी एंड आवर क्लाइंट्स आर यूजुअली सीईओज एंड एमडीज ऑफ कंपनीज, तो हमारे लिए ज्यादातर जो इंक्वायरी आती है वो एमडी या सीईओ से आती है और फिर वो डायरेक्ट कर देगा कि हाँ उनसे बात कर लेते, बट डिसीजन मेरा है. तो इनसे जो हमारी इंटरेक्शन रहती है, वन इज दैट उनकी हमसे जो एक्सपेक्टेशन होती है ना कि ये आदमी नॉलेजेबल है, तो हम जब रिवर्ट करते हैं उनसे तो हमको एक बहुत क्रिस्प एंड क्लियर वे में रिवर्ट करना पड़ता है. तो नाउ यू आर नॉट टॉकिंग टू योर कस्टमर हु इज बाइंग अ हाउस, यू आर टॉकिंग टू द सीईओ ऑफ अ कंपनी. True. So what you need to send to him as a revert, as a proposal, has to be in a different structure than when you're sending him home के options. जब हम उनको घर के ऑप्शन भेजते हैं तो थोड़ा इनफॉर्मल होता है, थोड़ा क्रिस्प होता है, बट जब ऑफिस का प्रपोजल होता है वो ज़्यादा डिटेल्ड होता है, उसमें और एक्स्ट्रा चीज़ें डालनी पड़ती है हमको, क्योंकि उनको अपने बोर्ड मेंबर्स को दिखाना है, अपनी टीम्स को दिखाना है, और हम खाली 2 लाइन में कुछ भेज देंगे तो वो नहीं दिखा सकते. तो वी हैव टू रिकॉग्नाइज these requirements of this and accordingly shift our way of working with them also. How about retail? बहुत सारी ब्रांड्स आ रही है, बहुत सारे व्हाट आर द बेस्ट वे. मुझे मालूम है कि एक प्रोग्राम हुआ करता था, कॉन्फ्रेंस, अभी तो लॉकडाउन में नहीं है, बट IRF करके इंडियन रिटेल फोरम आई हैव अटेंडेड व्हेन आई स्टार्टेड. दैट वाज माय फर्स्ट एंट्री एंड दैट इज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी आई फाउंड. इफ एनीबडी वांट टू जॉइन रिटेल बिजनेस, दैट इज अ प्लेस यू शुड गो एंड कनेक्ट विद द एंटायर इंडस्ट्री. मुझे मालूम है ये IKEA के चेयरमैन को आई हैव मेट इन रिटेल before they enter India. That was the first time he came and spoke as a inaugural speaker during you were the chief guest in the inaugural session. So I think if you want to do that business, you should go at those kind of places. So can you throw some light of retail के लिए, which are the things which one should look at? So Vinod ji, जब ये retail actually change हुआ इंडिया में, okay, that was in 2003-2004 change होना शुरू हो गया. Yes. The first pure retail construction which was started was Innobit in Malad. उसके पहले कोई प्रॉपर मॉल नहीं था. एक तारदेव में तारदेव में जो अपना इसके बाजू में वो जो था क्रॉसवर्ड मॉल और समथिंग, that was not really a mall. So Innobit जब start हुआ था, so at that time Vivek and I were working together and we had done some good transaction with Raheja. So Raheja's called us and they said we are coming up with a mall and we would want you to work with us on that.
So I had not heard what is a mall. मुझे नहीं पता था mall क्या होता था. And they gave us a briefing. उन्होंने हमको presentation दिया, एक सबसे अच्छे से समझाया और बोला कि हमें अच्छे ब्रांड्स चाहिए यहाँ पे, क्योंकि इंडिया में 2003 में नाइकी, रीबॉक टाइप के ब्रांड्स थे, उससे ज़्यादा कुछ नहीं थे. True. तो उन्होंने हमको ट्रेन किया एक्चुअली. बोला जाओ एल्को चार्ट वाले को मिल के आओ, उसको बोलो इनॉर्बिट मॉल खुल रहा है, वहाँ पे हमको चाहिए. जाओ जैसे रीगल शूज मिल के आओ, उनको बोलो मॉल आ रहा है. तो हम जाते थे, हम दुकानों में मिलते थे, उनको रिक्वेस्ट करते थे आओ देखो. और मलाड में आ रहा था, कितने लोग आते नहीं थे वहां तक देखने के लिए. True. True. उन्होंने हमको सिखाया कि मॉल जो जिस तरीके से चलता है उसमें काफ़ी सारी चीज़ें होती है. ट्रैफिक फ्लो, कार ट्रैफिक फ्लो, देन पीपल फ्लो, पेडेस्ट्रियन फ्लो, देन जोनिंग कैसे होती है. पूरे 5 लाख स्क्वायर फीट में ये हमारा फुटवेयर जोन है, ये हमारा अपैरल जोन है, ये हमारा एंकर ब्रांड है. एंकर ब्रांड क्या होता है, एंकर ब्रांड Correct. के रेट क्यों कम होते हैं. तो दैट वाज प्रॉपर रिटेल इन टर्म्स ऑफ स्ट्रक्चर्ड रिटेल, इन टर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइज रिटेल. तब से स्टार्ट हुआ था. उसके आगे जाके फिर एट्रिया मॉल बना, काफी मॉल बने. एंड I did only malls for about 4 years of my real estate career. Oh, very good. And then 2007 2008 में जब ये थोड़ी मार्केट Lemon Brothers killed all that time. then at that point of time I felt I want to do other things. and तब मैंने kind of ये business थोड़ा निकल गया था basically. but तब से लेके अब तक काफी changes भी आए हैं, but yet काफी पुराने चीज़ें सेम चल रहे हैं. तो आज भी जब भी मतलब अभी हमारा जो काम रह गया है वो थोड़ा हाई स्ट्रीट रिटेलिंग में है. हम मॉल्स का काम अभी नहीं करते हैं, बट हाई स्ट्रीट रिटेल में भी जब भी कोई क्लाइंट आता है जिसको अपैरल स्टोर खोलना है, किसी को आइसक्रीम ब्रांड खोलना है, किसी को ग्रोसरी, किसी को कुछ खोलना है, तो उनके एक ब्रॉड पैरामीटर्स जो होते हैं कि हमारी लोकेशन के हिसाब से हम ऑडियंस जो हम उसको टारगेट करें वो कौन सी ऑडियंस है. हमको एक 1 किलोमीटर या 2 किलोमीटर कैचमेंट जोन में ये सेम ब्रांड या सेम कैटेगरी नहीं चाहिए. तो वो एक बेस पैरामीटर सेम रहते ही हैं. रिटेल जिस तरीके से चलता है आज के दिन पे वो रेजिडेंशियल नहीं चलता, बिकॉज रिटेल में जो दुकानें होती हैं हम बाहर से ही दिखा सकते हैं, हमको कोई अपॉइंटमेंट की जरूरत नहीं पड़ती है. Correct. उसे दिखा दो, समझ दो, या उसको बता दो कहाँ पे, जाओ खुद देख लो. The way it works is different and it is easy yet it is difficult. रिटेल में रेस्टोरेंट्स एंड F&B प्रॉपर्टीज भी आती हैं काफ़ी सारी, और उसका बिजनेस भी थोड़ा काफ़ी अलग सा ही है. उनके लाइसेंसेस के काफ़ी इशूज रहते हैं कितने बार. सो ये हर एक चीज़ ना एक मतलब एक वर्टिकल सी बन गई है. हर एक चीज़ में अपनी अपनी खूबी और खामी है. एंड अपना एक मज़ा है इन अ वे करने का. Great. I think you have all-round experience within such a short span, commercial, retail, and residential all. So, आप यहाँ तक पहुँचे तो there will must be certain things, for your organization. आपने एक सेट किया होगा कि the उसको core values of the organization बोलते हैं कि what is your strength of your organization? What do you think? Which are the most important thing for your organization? Which has made you successful? So I think I look at this question in 2-3 ways. One is I look at it from my team perspective. So my team is family to me. They are extremely special. They are extremely important to me. In our office, when we are all working together, we work very closely. हमारे बिजनेस में काफ़ी जो लोग मेरे जैसे छोटी फर्म्स रन करते हैं 8-10 लोगों की, तो सबको फेयर होता है, अरे मेरा आदमी भाग जाएगा, मेरा आदमी चले जाएगा. बट मुझे ये फेयर ना पहले था, ना आज है, ना कभी रहेगा. क्योंकि जिस तरीके से मैं अपनी टीम के साथ कंडक्ट करता हूँ और काम करता हूँ, तो आई थिंक समवेयर दे ऑल्सो रिकग्नाइज दैट देयर इज मोर टू द फैक्ट दैट देयर इज मोर टू इट देन जस्ट द मनी पार्ट ऑफ इट. Absolutely. So my team is family to me, and all of them individually and collectively as a team are extremely special to me. So that is one part of this one. Second thing is that as a company, ethics is something which we are very strong with and very cautious and very sensitive about. So we take extra special care to ensure we don't break the line, we don't cross the line. We are willing to lose business. There are sometimes when you cross the line without realizing, then we apologize. We say you decide whatever you want to do, because it's unstructured. हमारा जो काम है थोड़ा unstructured है. Sometimes we tend to cross the line. So then we apologize and we say you decide whatever you want. We are willing to go. And there are usually such times where I tend to give more than take. That is my philosophy, because
I very strongly believe that by giving more, you will receive more eventually. So these are Absolutely. broad things which we can, which I run my organization with. Great, excellent, yeah. And till that time you were doing individual, and then you have a team, and then you also enter into the zone of a organization called Track, the Real Estate King, where I am also proud to be a family member of Track. So tell us something about Track, and your leadership in Track have been amazing. I can vouch for all the members of Track on behalf of that. You are such a darling and such a unbelievable human being for the Track. You are an asset to the Track. So can you share a story of Track with all our members, your journey and the organization? So actually, Trek has been the biggest collection of coincidences for me, Wow. because the way things have happened for me as far as Trek is concerned, I had never even imagined. So there was a time, when there were a lot of prominent real estate brokers who were wanting to form an association. So they connected with each other, and it was like a by invitation. ये अच्छा आदमी है, इसको ले लो, वो अच्छा आदमी है, इसको ले लो, ये अच्छा वगैरह कर करके they wanted to form a group of 50 people. True. 50 लोग बन गए, उनका ग्रुप बन गया, ग्रुप का नाम सोच रहे थे. इतने में संदीप साध है, यू नो संदीप साध वेरी वेल. मेरी उससे कॉन्वर्सेशन हो रही थी एक दिन पे, और उन्होंने कहा, अरे यार अजय, हम लोग ने एक टीम बनाई है, तुम्हें पता है उसके बारे में कि नहीं? मैं बोला नहीं, मुझे नहीं पता. अरे यार कैसे भूल गए हम. So I said, what is it about? So he gave me a brief. He said, but actually 50 लोग हो चुके हैं. So let me just check. I don't know. Can we, I said, okay, no problem. Then he called me in a few days. He said, I have discussed, and we decided we'll go for 60. So I want you to join us immediately. And there was no joining, कुछ बना नहीं था, but he said, ठीक, हमारी टीम में आ जाओ. ठीक है, हम मिल रहे हैं, थोड़े दिनों में हम मिलेंगे. तो मिल लिया. हमने सोचा हम एक प्रॉपर फॉर्मल एसोसिएशन बनाएंगे. तो वी गेव इट अ नेम कॉल्ड ग्रेट. उसमें मैंने थोड़ा काफ़ी पार्टिसिपेशन किया. फिर वो नहीं हुआ. फिर हमने वापस रिवाइव किया उसको कि नहीं, ये काम करना है हमको. एंड देयर वाज दिस बिग मीटिंग व्हिच हैपेंड एट द क्लब, where a lot of people were there. I'm not sure if you were there also on that day, but almost 70-80 people were there, and we said we have to form a proper association. And then we said that let us select a team for the association, a managing committee or somebody who will lead this. So we asked people to raise their hands कि कौन बनना चाहेगा मैनेजिंग कमेटी में या ड्राइविंग कमेटी में. So people raised their hands, and some informal elections started happening. So I was sitting next to Sandeep Sadh. Yeah. I did not raise my hand because I was very busy in those days with a few other things. So everybody raised, and some voting started happening, and then Sandeep realized that, why aren't you raising a hand? I said, नहीं, Sandeep, मुझसे नहीं होगा ये सब. So he put my hand like this, and he said, Ajay is also here. And then others said that, why Ajay, how come you didn't raise your hand? And then people started voting for me, and I got elected without standing for that. Great. So coincidence. And then third was that then we had a meeting internally कि okay, अभी ये टीम बन गई है, इसमें कोई चेयरमैन बनेगा, कोई सेक्रेटरी बनेगा, and everything. And we had a formal meeting with proper what do you call it, Quorum. Yeah, proper quorum, and sorry, I'm not getting the word, where you can't see whom you're voting for and stuff like that. Yeah. So usme everybody internally voted for me as secretary, and I got elected as secretary. And I had entered that meeting saying that I request you, don't give me any serious position because I do not have the bandwidth. Give me some chota mota kaam. And because I did not come for this. I have just been pushed. Yes. But लेकिन जब मेरे को सेक्रेटरी बनाया, तब मैंने बहुत सोचा इसके बारे में, to be very honest. And मैं बोला कि I am at that position, then I have to give justice, and I have to do whatever I can to make sure that I do a good job. And believe me, विनोद जी, मुझे ना कोई एसोसिएशन के बारे में पता था तभी, ना ये इलेक्शंस के बारे में पता था. मुझे कुछ नहीं पता था ये सब क्या होता है. मेरा फर्स्ट एक्सपोजर था. True. But touched by a lot of support from everybody else in the team, I learned a lot. I've grown tremendously by virtue of being part of this association. I've grown professionally, I've grown personally, I've grown in a lot of other qualities. We have a great chairman, Avinash Khattar ji.
Yes. He is a mentor. He's a guide. He's a brother. He's a lot to me. He's one of the most. He's one of the people whom I've greatly learned a lot of things from, and I'm glad and I'm thankful that I all these coincidences happened and I became part of it. So who are the members in Trek? Who are the members? How many members and which location they are from? For the Yeah, benefit of our viewer. yeah. So we are about 80 people in Trek currently, and Trek में हमने बहुत cautiously लोगों को लिया है. We want the best people to be a part of Trek, and हम काफ़ी regularly चेक करते रहते हैं and काफ़ी regularly हम इंश्योर करते रहते हैं कि हमारी जो क्वालिटी है वो नंबर वन होनी चाहिए. मतलब अगर कोई डेवलपर हो, कोई कस्टमर हो जो बोले कि मुझे बॉम्बे के बेस्ट रियल एस्टेट ब्रोकर से कनेक्ट करना है, तो एक ही नाम आएगा, वो है ट्रैक. So that is what we has been our vision, and within Trek we keep doing a lot of things also with the intent of upgrading everybody from time to time, whether it is information, whether it is connection with people from the industry, a lot of things basically. So and Avinash has taught us a lot of rules, regulations, protocols, do's, don'ts, so many things which has I think aligned and disciplined a lot of us, which is very, because see क्या है कि हम ये ट्रैक में जितने लोग हैं ना, सब सब हाथी हैं, मतलब सब अचीवर्स हैं True. और सब अलग हैं. एंड कोई यंग है, कोई ओल्ड है, कोई कोई थाना का किंग है, कोई बैंड्रा का किंग है, कोई everybody has done so much. Some of them are developers, True. them are very well off. So how do you have a team of 80 people and align them together, because they are all very strong minded people? So that I give a lot of credit to Avinashi, and only he could, really come up with a way of making this happen. Absolutely. Just commendable. I've just been a lieutenant. I've just been a soldier. I just follow instructions, and that's. नहीं, but it's a wonderful organization, and अगर आप उसको collective देखेंगे in terms of experience and the strength of the organization is amazing. I don't think there can be any organization in real estate brokers individually which can give so much. And I must compliment you for your amazing contribution to build the tribe. And I have seen your transformational journey within last 5-6 years being a secretary. You are a great contributor to the fraternity. So, Ajay, you also have been invited by some organization called the Property Guru in Singapore to be on the panel of judge for some award function. Can you share something about that? So, Property Guru is a company based out of Singapore. जैसे हमारे इंडिया में, जैसे इंडिया में JLL, नाइट फ्रैंक तो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं. एनारॉक जो बनी है अभी लास्ट 3-4 साल में, एनारॉक इज एन इंडियन कंपनी, इट्स नॉट अ मल्टीनेशनल कंपनी. द सेम वे प्रॉपर्टी गुरु इज सिंगापुर's एनारॉक इन अ वे. इट इज द लार्जेस्ट रियल एस्टेट ब्रोकरेज फर्म इन सिंगापुर, and they are about 20-25 years old as a company, and they have expanded beyond Singapore to Hong Kong, Vietnam, Cambodia, various other locations in Southeast Asia. So as a group they are the largest in Southeast Asia. What they do every year for the last about 16 years now is that they hold an annual summit, and that summit basically invites the who's who of the real estate industry from different regions, and they have a 2-day kind of an event, which is a gala event, and where people come, they exhibit, they do networking, they connect with each other. There are various things which happen, and they have an award ceremony which is on the day 2 of the gala event. And in the award ceremony, they give awards to the best of the best from all these regions. So that is what this company and this thing is all about. Now, in 2019, they decided to include India as a part of the countries that they cover, and along with India, also Japan. Japan was not covered earlier. So they came and they started taking some references and whom can we connect and everything. And in 2020, early, approximately in February or so, they connected with me. They said, we have got referred to you by a couple of people, and we are looking for people to join our panel as a judge, because this is what we do, this is what we will do for India. We will be connecting with developers, we will need your help for networking and reference. We've been told that you have great connects with most developers, and you can help us connect with right from the number 1 to number 10. We are not interested in number 11 to number 30. True. That was their idea.
So they sent me a proposal. They said, "This is what we would like you." I liked the whole thing, and I said, "Yes, I'm willing to join." So we were about three of us who are from Mumbai who joined their panel. There are four people from Delhi. Right now, they're covering Mumbai and Delhi. Unfortunately, because of the pandemic last year, they were not really able to make this event visible in India. And because the real estate developers in India, at least till September, October, were very, very dormant. They were saying, we don't know what's happening. So last year was a pretty much a washout to a large extent. But this year, again, they are planning to do something. And they've retained us as the judges for here also. And it has given me good exposure because to be able to do a good job, I've been kind of reading up and observing what they do in the other countries, what the other developers have been doing, and I've been interacting with some people from Singapore and Bangkok. So they have a separate company itself which does the summit. There's a Excellent. separate CEO who manages the entire event, and there's a lot of learning which I've gained over the last 1 year as far as this type. एक्सलेंट यार, मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन। एंड अभी धीरे धीरे आप बम्बई से, इंडिया से बाहर निकल के आपका काम जो है वो इंटरनेशनली रिकग्नाइज हो रहा है, एंड इट्स अ ग्रेट थिंग, यू नो। अब अजय, व्हेन यू ज्वाइन, यू नो, जब भी आपको फर्स्ट टाइम विवेक ने बताया तो आपके दोस्तों ने भी बोला, अरे क्या इंजीनियर बन के ब्रोकर बन रहा है, यू नो। सो दैट टाइम स्टिल इट वॉज अनऑर्गेनाइज, यू नो, बट रिसेंटली जो लास्ट 4-5 साल में रियल एस्टेट इंडस्ट्री में खास करके ब्रोकरेज बिजनेस जो है उसमें जो ट्रांसफॉर्मेशन आया है फ्रॉम पॉलिसी पॉइंट ऑफ व्यू, गवर्नमेंट पॉइंट ऑफ व्यू, जैसे डिमोनेटाइजेशन हुआ, पहले कैश के ट्रांजेक्शन ज़्यादा होते थे, तो पर्सन लाइक यू कमिंग फ्रॉम यू नो दिस बैकग्राउंड मे नॉट बी एबल टू यू नो टॉक अबाउट कैश, यू आर नॉट इंटरेस्टेड बिकॉज आपका जो एजुकेशन हुआ है, जहाँ से आप आए हो, देन रेरा केम एंड देन जीएसटी, सो यू मस्ट बी अ वेरी हैप्पी पर्सन being entering this industry and now seeing this kind of transformation happening. So it is good for people like you who are coming from such background कि good यार, the organizing industry is getting organized. So आपको लगता है कि उस वक्त में और अभी में जो आज आप बिजनेस कर रहे हो उसमें कुछ फर्क है, और आगे आपको क्या लगता है, how do you see future of RERA in real estate industry brokerage? तो विनोद जी, बहुत अच्छा फर्क आया है। आई थिंक लास्ट 4-5 साल में जीएसटी रेरा ने काफ़ी आई थिंक प्रोफेशनलाइज कर दिया है टू अ लार्ज एक्सटेंट, काफ़ी क्लीन आउट भी किया है। बिकॉज उसके पहले डेवलपर अलग अलग टाइप के होते थे, लेकिन हर डेवलपर को डेवलपर ही बोला जाता था। मतलब अगर मैं एक अच्छा ब्रांड लूंगा और एक अननोन ब्रांड लूंगा, सब लोग डेवलपर्स ही थे। True. बट जो अननोन ब्रांड था और जो बहुत सारा मल्टी ट्रेडिंग वगैरह कर रहा था, उस चीज़ की वजह से काफ़ी लोगों को तकलीफ आई है। Now in our case, we have been very very brand conscious right from a very early stage. So touchwood, by grace of God, we did not suffer, or our clients did not suffer in the last many years, because we were brand conscious and used to ensure that we are dealing only with the people who are completely trustable. But I know of many of my friends who unfortunately, because the developer did not perform, the real estate brokers got the blame, or the clients have been. But I think what is happening right now is polarization. पोलराइजेशन हो रहा है बहुत क्लियरली। जो अच्छे हैं, जेन्युइनली अच्छे हैं, वो बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, और जो नहीं अच्छे हैं वो बेचारे घटते जा रहे हैं, घटते जा रहे हैं, घटते जा रहे हैं। तो एक बहुत क्लियरली विजिबल होते जा रहा है कि हु आर द डेवलपर्स टू वर्क विद। और जो बीच वाले हैं ना, जो ये काम कर रहे थे लेकिन आगे जाके समझ रहे हैं उससे हम जिंदा नहीं रहेंगे, तो वो लोग ये लेवल पे आना चाह रहे हैं, और वो लोग अपने आप को रिस्ट्रक्चर कर रहे हैं कि हम किस तरीके से अबव पार रहे हैं और हमारे पास आगे जाके 10 साल 20 साल तक काम रहे और अच्छा काम रहे। तो देयर आर दोज कैटेगरीज आल्सो। द आई वुड से, लेट्स से ग्रेड ए इज बिकमिंग ए प्लस, ग्रेड बी प्लस इज वांटिंग टू कम इनटू दैट ग्रेड ए, एंड द ग्रेड बी माइनस एंड द ग्रेड सी आर नाउ ऑलमोस्ट आउट ऑफ इट। ट्रू ट्रू। अजय, दूसरी एक जो चीज लास्ट 1-1.5 साल में हुई, स्पेशली पैंडेमिक, और जब फर्स्ट लॉकडाउन हुआ तो मुझे मालूम है इनिशियली जितने भी पहले 15 दिन में तभी जूम को लोग जूम देखने लगे, और जो वेबिनार हुए इनिशियली फर्स्ट 15 डेज के अंदर आफ्टर द फर्स्ट लॉकडाउन, वे वेरी वेरी थ्रेटनिंग, मतलब बहुत डरावने थे। किसी को नेशनल लेवल के जितने टॉप डेवलपर है, जितने ब्रोकर्स है, जितनी कंपनीज है, इंक्लूडिंग दीपक पारेख, एवरीबडी वाज सेइंग कि बॉस क्या होगा कल, सब ऐसा लग रहा था कि दुनिया खत्म हो गई। मतलब
and then slowly first lockdown happened, and then again we went through second lockdown. So चाहे डेवलपर हो या ब्रोकर हो, सबने अपनी स्ट्रेटजीज चेंज किए टुवर्ड्स द लाइफ एंड टुवर्ड्स द बिजनेस. सो व्हाट वाज योर एक्सपीरियंस, पर्सनल एक्सपीरियंस एज अ पर्सन, हाउ मच यू चेंज्ड, एंड एज अ बिजनेस what kind of new things you are looking forward to? तो जब ये पैंडेमिक स्टार्ट हुआ था ना विनोद जी, तो इट वाज क्वाइट अ fearful situation to be honest, because in the months of April and May last year it was so uncertain that we didn't know where things are heading. मतलब ये ऐसे लग रहा था ये साल भी निकलेगा कि नहीं, हम जिंदा भी रहेंगे कि नहीं. It was that bad. But as we started moving into the month of ending May and early June, we realized that things, everything, life goes on basically. Correct. Ups and downs happen, but life moves on. So somewhere in the month of June and July, I started connecting with my team, and I started telling them that look, business will start, work will start, and the fears that we had will not continue forever. So get back to whatever you can do right now, sitting at home, so that when things start, you need to be the first one. Absolutely. जब चीजें शुरू होंगी तो वो टाइम पे हमको पहले मार्केट में उतरना है, ताकि जो पहले कस्टमर्स है वो हमको ही ढूंढ के पाए. True. तो हमने वही किया लास्ट ईयर. हम थोड़ा जल्दी स्टार्ट हो गए थे, सबको डर था डेफिनेटली, बट हमने जुलाई लास्ट ईयर जब चीज़ें को, आई थिंक 8 जुलाई या कुछ था, तो हमने काफ़ी जल्दी हमारे कस्टमर से रिकनेक्ट करना शुरू कर दिया. इनफैक्ट आपको शायद याद होगा, मैंने हमारे ट्रैक के ग्रुप में भी काफ़ी थोड़ा भाषण ही दिया था. अनाउंस करो कि आवर ऑफिस इज ओपन, अनाउंस करो वी आर बैक, वी विल कनेक्ट एंड वी आर अवेलेबल करके. बिकॉज आई रियलाइज दैट कि जब तक हम वो नहीं करेंगे तो कस्टमर हमको कनेक्ट नहीं करेगा. So personally, I had started doing that almost 3 weeks before I started telling everybody else, and because I was getting response and results, I said let me share with my fellow brothers so that सबको ये चीज़ का फायदा होए. जिसने किया मेरे ख्याल से उनको फायदा पड़ा. हम तो जुलाई से ही ट्रांजैक्शन हमारे शुरू हो गए थे, and when I used to speak to people, I mean there were people in October who were saying हाँ अभी मैं निकलना शुरू किया हूँ. There were people in November who said मेरा पहला ट्रांजैक्शन हुआ है. बट हमारे केस में हमने थोड़ा जल्दी स्टार्ट कर दिया था. सो yes, it was a difficult time, and I was also personally very scared, but I thought optimistically and I said let me make that first move and see what results we get basically. So what kind of strategy change you have done in your organization now after second lockdown? So currently what we've done is that we've got a hybrid way of working actually. So पहले everybody had to come to office every day. अभी हमने एक alternate day system रखा हुआ है. कोई भी आदमी रोज नहीं आएगा मेरे अलावा. I have to go every day to office, but nobody else comes to office every day. Everybody's got alternate days, broadly speaking. Of course, sometimes what happens, some people have something specific going on, so they may come 2-3 days at a stretch, then again not come. But broadly speaking, alternate day system is what we've kept so that the office is not very crowded. Our team size increased in the last couple of months, so again and my office is not very large to accommodate so many people, so it is very important that we keep that distance between us basically. So we are doing that. We are also using again technology to stay connected between us, so that everybody is updated on what is happening, because when 3 people team is working, there is one person in the back end, one person who is doing inspections, third person who is doing all the calls and coordinations. They all need to know with each other what is really happening. True. So we are using technology to ensure that teams are interconnected on a real-time basis, so that everybody knows to कि क्या exactly हो रहा है. And these things, by using these things, we don't really feel, ऐसा लग नहीं रहा है कि हमारा काम कम हो गया, ऐसा लग नहीं रहा है कि हमारा पेस कम हो गया, because हमारा effectively हमारा रिजल्ट वैसा ही आ रहा है. खाली काम करने का तरीका चेंज हो गया थोड़ा सा. True. We have adjusted our way of style, and दूसरा एक चीज़ हुआ है अजय कि ये जो लॉकडाउन के दरमियान सी देयर आर अराउंड 1 मिलियन ब्रोकर्स इन इंडिया. तकरीबन 10 लाख ब्रोकर है इंडिया में. उसमें से अराउंड 55,000 ब्रोकर्स आर रजिस्टर्ड अंडर द रेरा अक्रॉस द कंट्री. और मुझे ऐसा लगता है कि जो 55,000 रजिस्टर हुए हैं उसमें से 10% ऐसे जो ऑफिस लेके बैठे हैं, जिनके पास 5 से ज़्यादा लोगों का टीम है,
बाकी सारे इंडिविजुअल ब्रोकर हैं, और 9.5 लाख जो है वो ट्रेडिशनल ब्रोकर्स है। सो ये जो लास्ट 1-1.5 साल के अंदर जो ट्रेडिशनल ब्रोकर्स है जिनको टेक्नोलॉजी नहीं आती, बिकॉज जो जूने ब्रोकर है ना अजय, वो एसएससी पढ़े हुए हैं। जब मैंने बिजनेस स्टार्ट किया उस जमाने में तो जिनके पास कुछ काम नहीं था, एजुकेशन नहीं था, वो बंदा ब्रोकर बनता था। तो वो जो ट्रेडिशनल ब्रोकर है उनके लिए ये जो लॉकडाउन का टाइम जो रहा, वो इंडिविजुअल उनके लिए बहुत चैलेंजिंग रहा। सो एंड आई नो लॉट ऑफ ट्रेडिशनल ब्रोकर, दे आर स्टिल डूइंग द बिजनेस, बट उनके पास चैलेंजेस है। सो हाउ डू यू सी देयर बिजनेस मॉडल विदाउट टेक्नोलॉजी मूविंग अहेड? जी जो डेवलपर, उनके लिए क्या आपका मतलब व्हाट विल बी योर गाइडेंस एंड एडवाइस टू देम? विनोद जी, जो डेवलपर फ्रेटर्निटी के साथ हुआ है ना, वो अभी हमारे साथ होगा। पोलराइजेशन। ट्रू। तो जो लोग तरीके से काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं, एक तरीके से एक स्ट्रक्चर्ड वे में काम कर रहे हैं, वो लोग धीरे धीरे ऊपर जाएंगे। और जो लोग इंडिविजुअल लेवल पे थे या फिर एक प्रॉपरली अपने आप को अपग्रेड नहीं कर रहे हैं या फिर एक अनस्ट्रक्चर्ड वे में काम कर रहे हैं या गलत काम कर रहे हैं, वो धीरे धीरे नीचे जाएंगे। दिस इज द ऑब्जर्वेशन आई हैव व्हिच आई थिंक इज हैपनिंग टू अ रीजनेबल एक्सटेंट। और जो वो सेकंड वाले स्टेज वाले जो लोअर लेवल वाले हैं, for them to come in that first category is very simple. You need to upgrade yourself, and upgrade में I think 2 core skills which people need in our business. One is communication and the second is technology. Excellent. If you have good communication skills and you have good technology management skills, these are 2 very important things. Of course, customer service and the other things, of course, they still apply basically. So ये 2 areas are 2 areas where you need to work upon, where you need to work hard and keep upgrading yourself. Then you will stay relevant, you will keep connected with your customers, and work will keep happening. Excellent. Friends, if you have any question, please put it on the question and answer box. As I am just about to conclude few question with Ajay. Ajay, what is that one thing which keeps you going and drives you early morning when you get out of bed? Real से तो रोज वही काम करते हैं। व्हाट इज दैट वन थिंग अबाउट योर प्रोफेशन बीइंग अ ब्रोकर? व्हाट डू लाइक द बेस्ट? व्हाट गिव्स यू दैट पैशन ऑफ डूइंग इट वेरी एक मजा आ जाता है काम करने का? आई हैव सीन यू दैट योर कस्टमर ऑलवेज गिव यू दैट एक्नॉलेजमेंट बिकॉज यू आर गिविंग मोर देन 100%. So I'm very passionate about my work, Vinod ji, and I don't take it as work, to be very honest, because we are not यहाँ पे हमारा काम एक्चुअली ट्रांजैक्शन नहीं है। हमारा काम है हेल्पिंग पीपल, हमारा काम है फैसिलिटेटिंग थिंग्स टू गेट डन। आई हैव ऑलवेज सीन आवर वर्क टू बी ऑफ हेल्पिंग पीपल। किसी को घर चाहिए, ठीक है, अभी हम एक नजरिया होता है सोचने का कि हाँ उसको घर चाहिए, चल मैं डील करूंगा, मेरा पैसा बनेगा। तो दैट इज वन वे ऑफ लुकिंग एट इट। द अदर वे ऑफ लुकिंग एट इट, चल उसको घर चाहिए, मैं उसको मस्त घर दिलाता हूँ जहाँ पे वो जिंदगी भर खुश रहेगा। यस। तो जब हम वो नजरिए से देखते हैं तो उसको काम नहीं बोला जाता है, उसको बोला जाता है मतलब उसमें एक अंदर से ये आती है कि आई वांट टू रियली हेल्प हिम, आई वांट टू सी द हैप्पीनेस ऑन हिज फेस। जब वो काम हो जाता है और जब वो हैप्पीनेस आ जाती है तो वो जो ब्लेसिंग मिलती है और जो रिस्पॉन्स मिलता है, रिवॉर्ड मिलता है, वो एक अलग लेवल का रहता है। वहाँ से जो रेफरेंसेस आती हैं वो एक अलग लेवल की रेफरेंसेस होती हैं। मतलब आई गेट लॉट ऑफ रेफरेंसेस फ्रॉम माय कस्टमर्स वेयर माय रेफरेंस पर्सन इज वार्निंग दैट पर्सन, और किसी से बात मत करना, इसी से बात करना। जब कोई बोले कि आपको घर चाहिए, विनोद जी को फोन करो और किसी को और फोन मत करना, तो कितना अच्छा लगता है। मतलब with so much of enthusiasm, with so much of this कि भाई आपको ही करना है। So there will be 5 people calling him, but he said नहीं भैया मुझे वार्निंग है, मुझे करें। So that is the kind of references we get sometimes. Excellent. And then we feel very obliged. Yes. भैया इतने स्ट्रॉन्ग रेफरेंस से आया है और ऐसा उसको उनको दूसरा काम छोड़ के अभी इनको हेल्प करना है। करेक्ट। ये अमेजिंग यार, थैंक यू अजय। आई थिंक इट वाज वंडरफुल। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो ब्रोकर की पाठशाला है ना, वो एक प्रोग्राम नहीं है, ये एक यात्रा है। इट्स अ जर्नी। ब्रोकर की पाठशाला इज अ जर्नी which will move around the India, maybe later on around the world,
and meeting people like you and sharing, asking you about your journey, your yatra of your life as a broker, and which will not only help other broker but also motivate and inspire a lot of people who are into industry. So thank you, Ajay, for sharing your personal story, few personal insight. I know you are somebody who always ready to share and give back to the community, because आप ये मानते हैं कि बांटने से बढ़ता है, और वो बढ़ता ही है. So this was your professional side. I always say, if you want to know the inner side of Ajay, so I will ask few question one liner which will reflect who is Ajay as a person. People will understand what kind of human being you are. You are one of the finest human being I have come across in our industry, and I am really proud to have you in my life, Ajay. So what does everybody want to be successful, but सबका success का मंत्र अलग है. So what is the success for Ajay Kapoor? Success is to see the happiness in the customer. So Wow. that is what is success. And Excellent. I will just put another point there. Success is also, when you are in bad times and when you see your people with you and saying we are with Yeah. you, don't worry. So that is also success to a large extent. My team is very old with me, 15, 17 years. Excellent. Yeah. So that is success, I feel, especially in our industry. वेरी गुड. एंड सब लोग, मैंने आज ही अपना कैजाद ने एक पोस्ट डाली थी एक ग्रुप के अंदर फ्रॉम समबडी अबाउट मनी, कि पैसा की कोई अहमियत नहीं, जिसके पास पैसा नहीं वो बोलता है ऐसा. सो व्हाट डज मनी मीन टू यू? पैसे की अहमियत क्या है आपके लिए? पैसा क्या है? So money is means to an end. Money is a tool to achieve what you want to achieve. Wonderful. So you need money. It's a currency. Without that, you cannot survive. It's very difficult to survive. At the same time, money is not everything, because beyond the point, money means nothing. Excellent. So first is health, and then is definitely wealth. So that is how one needs to really look at money, basically. Great. How good you are in reading? Any particular book, something you would like to suggest to our fellow brokers? Are you in reading? I am not too much into reading. I have a good collection of books, but to be honest, I have not read 99% of those books. But when I buy a book, I typically end up reading. I end up doing a lot of speed reading. Yes. Mainly the highlights of that to get True. a grip on what the book is all about. But Excellent. there is one book which I've read, and I've read it 3 times. Wow. What is that? Okay, so that book is called 13 Steps to Bloody Good Luck. Yeah, I've recently read that. So, That is by this guy, Sangi, Kamal. yeah. Sangvi. Some Sangi. So Yes. the reason, so that's a very beautiful book. हमारे business Excellent. हमारे बिजनेस में क्या है, सब लोग बोलते हैं अरे लक खराब है, अरे मेरा लक नहीं चल रहा है, अरे वो डील हो रहा था, मेरा किस्मत खराब था. So that book has taught me that there is no such thing as luck. You can make your own luck, you can build your own luck, you can design your own luck, and luck will happen for you. So Absolutely. that is a book which I think for people in our industry, everyone should read it. Yes. It's not only about luck, it is also about how you structure your life to make things happen for you. So Excellent. I have gifted that book also to a lot of people. I have forced my team to read the book, and they've read the book. So that is it's something हमारे fraternity की, I would really strongly recommend that book to everyone who is from the book industry. Excellent. Thank you. One place you would like to, your favorite place in the world? I have not done much of traveling, maybe 5-6 countries at best. But my most, not the most recent, but one of the most recent trips was to London and Scotland, and I found it fascinating. I mean, London and Scotland are so different from each other, yet so beautiful in their own ways, and it's mind-boggling. I mean, Excellent. I mean, Dubai is Dubai, it's nice. Singapore, it's nice, but I found London and Scotland very charming. Excellent. And in India, and especially you are born and brought up in Bandra. So Bandra is full of Bollywood. So and we Indians are very, very much fascinated and inspired by Bollywood. Some एक कुछ न कुछ तो ऐसी
घटना या मूवी की हो जाती है. तो व्हाट इज योर फेवरेट मूवी एंड देन बोथ योर स्टार हीरो एंड हीरोइन. Oh, I'm not much into movies, to be honest, Vinodji, but एनी मूवी यू लाइक्ड. so मेरी एक फिलोसफी है एक्चुअली. या मैं एक मूवी दो बार कभी नहीं देखता. क्योंकि मैं टाइम को बहुत अहमियत देता हूँ. मेरे लिए टाइम मतलब टाइम इज द बिगेस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट एब्सोल्युटली. which I weigh everything in life. So money True. comes secondary, first is time. Yes. So that is what I see, and I feel that watching a movie second time and third time is a waste of time. True. But there are a few movies which I've watched till 2-3 times because they came on the TV or whatever, you know. Yeah. And for the lack of a better alternative, if I can put it that way, I would say Dilwale Dulhaniya Le Jayenge is a movie that दूसरी चौथी बार भी जब देखी है तो enjoy की है बहुत अच्छे से. Excellent. So that is one movie which I like. And from a Favorite star. from a star perspective, I admire Amitabh Bachchan quite a lot. Absolutely. He's really, I mean, he's somebody one has to look up to. One from the perspective of the way, I mean, the kind of roles he's done and the kind of movies he's done, and the other thing is the way he conducts himself personally. Absolutely. His vocabulary, his communication, and his voice is there. So that part of it, I definitely admire much more. So I think that's the name which comes to my mind. What about heroine? Heroine point of view, I think it's the flavor of the season. Kabhi ye, kabhi wo. So never really so consistent. You know, I would say. Great. So as a broker, I should ask now. You know, yeah, अभी instant मुझे question आया है मेरे mind में. I should ask this question to all the brokers. You know, आपके लिए सबसे बेस्ट बिल्डिंग कौन सी है वर्ल्ड में. मतलब यू नो ब्रोकर को भी तो प्रोडक्ट तो सबसे अच्छी लगनी चाहिए ना कोई चीज. सो व्हाट इज योर बेस्ट प्रोडक्ट जो आपको सबसे अच्छी लगी. So there are two answers to that. Okay, if I were to divide, so best means kya? Matlab, what is the meaning of best in a building? So one is which is the most imposing or most impactful building I have visited or I have seen personally. One is the Burj Khalifa. I think I was extremely मतलब वहाँ पे जाके कुछ दिखना जब नहीं आए हो. True. और उसके पहले I had been to the Petronas in Malaysia, which is miniature part of, in a way, you know, it's very imposing as such. Yes. So these two are from that modern architecture perspective, basically. The other part of it, if I were to look at a structure, is something which is more charming, which is more heritage, which is more, completely different, basically, from that point of view. I don't have a name coming to me, but I've seen a few such structures, and they also give a lot of feeling of wow, कि यार ये भी क्या चीज़ है, you know. I'd been to Istanbul, and there are some amazing, old mosques over there. The way they've been built, and it's really mind-boggling. Excellent. Mosques and everything. So, as an entrepreneur, when it comes to successful of any organization, one important person is a leader. So, leadership is one of the most important thing. Correct. So, who is your favorite leader? It may be from any sphere of life, not necessarily from India also, but whom you always admire and look up to. So, I think I don't have one single person in my mind right now. Yeah. But there are I see a lot of leadership qualities in various people, and I have developed a little bit of a habit to observe leadership qualities from people and try to imbibe and steadily also. So sometimes you see it in external people whom you don't know yours personally, but you observe them and you say, "Yaar, the way he's doing it." I think in the initial days, our Prime Minister Narendra Modi, the way he was doing things, I was quite impressed. But to be very honest, of late, I'm not very impressed with the way things are. The other, I think, name which comes to my mind right now is our Trek chairman, Avinash Khattar. So I admire his leadership qualities. Amazing. In a very good way. So there are a lot of things which he does, which I learn and I really admire in the way he conducts that. True. So these are a couple of names which come to my mind. Right? Excellent, Rajesh. Such a wonderful answers coming from you. And the final question for personal level is,
many people know about their goal in life. So somebody say, I want to take my company to 5,000 crore, 10,000 crore, Mercedes, villas in different countries. But very few know about the purpose of their life. And I'm sure the kind of person you are, you exactly know the purpose of your life. So what is the purpose of your life? I spend a lot of time even now, and hopefully at some point of time I will be able to move away from my work-related responsibilities. I spend a lot of time in helping people. Yes, There are people who need specific help, and being in a position that I am fairly well connected, true. a position to help them. So for me, it's a call away, for me, it's a message away, and so on. So hopefully, moving forward, maybe 5 years, maybe 10 years, I don't know when, I will be able to, I want to be in a position to spend more and more and more and more time in just doing that. Right now, there is a need to run a business, there is a need to support staff and so many other things and all that. But one day, hopefully, we'll be, of, there's a terminology called financial freedom. Yes. So, when as and when that happens, so then you're not really really pushed by the thing कि नहीं यार ये महीने का उतना X amount revenue नहीं आएगा तो अगला महीना कैसे मिलेगा. बट द प्रॉब्लम इज ये फाइनेंशियल फ्रीडम है ना, वो किसी को मालूम नहीं है कि कहाँ पे रुकता है, वो अटकना कहाँ है आदमी को मालूम नहीं है, सबकी डेफिनेशन अलग हो जाती है. बट उसमें एक्चुअली if you go to see ना, it is not difficult. Absolutely not difficult. Yeah, what is financial freedom? Financial freedom is deciding what are your needs of the month. Yes. मेरे को हर महीने सपोज 1 लाख रुपया चाहिए, तो Right. 1 लाख कहाँ से आना है? इंटरेस्ट से आना है, रेंटल से आना है, या मेरे इन्वेस्टमेंट से आना है? True. वो एक बार मैच हो गया, ठीक है. फिर उसके बाद जो भी तुम बिजनेस कर रहे हो, जो भी आप बिजनेस कर रहे हैं, वो फिर एक्स्ट्रा है. True. Okay, so you are not doing to fill your stomach, you are not doing to run your house. Absolutely. You are doing because you are enjoying your work. So I invite you to be part of Broker Kit Pathshala whenever you are free from there, and I'm sure by the time you come back, this organization, this platform of Broker Ki Pathshala would grow like anything. That is what is my goal also, to set up an institute for our fraternity. अपना काम हो गया है. कैन वी गिव बैक टू अवर फ्रेटर्निटी. हमारी इंडस्ट्री को बहुत ज़रूरत है, बिकॉज हमारे वहाँ कुछ है ही नहीं सर, एकदम स्क्रैच है. और इसलिए क्योंकि अगर हम तैयार नहीं होंगे तो बाहर से लोग आएंगे, वो आपका बिजनेस लेके जाएंगे. सो इट्स हाई टाइम दैट वी शुड प्रिपेयर अवर पीपल. सो थैंक यू अजय फॉर वंडरफुल शेयरिंग यार, बहुत मजा आया मुझे. आई लर्न लॉट ऑफ थिंग आउट ऑफ दिस कॉन्वर्जेशन. वी हैव फ्यू क्वेश्चन विच आई वुड लाइक टू रीड. First question is coming from Nikesh Solanki. The question is, how can a small channel partner reach out maximum clients? What is the best source we should use? Very good question. Nikesh, the strongest asset that you have is your phone book. Okay, if you have 1,000 people in your phone book, what you need to do is start categorizing. Put a tag onto every single name. The tag can be, investor, owner, tenant, buyer, broker, whatever it may be. Out of 1,000 people, if you have tagged 600 people, because the balance 400 people may not really have a tag as such, he might just be your neighbor or whatever. True. So those 600 people, once you have tagged, then you can keep connecting with them on WhatsApp. That's the easiest, fastest, and the cheapest way to stay connected with people. As and when you have any kind of a proposal, property, or whatever, something to talk about, share it with them, but don't share only that. You can share, you have to decide what are the other things that you need to share. It could be a joke, it could be some sort of a quote of the day, it could be some article or something else, and make a system which you do it, share one message a week, share one message only in 15 days. Over a period of time, you will realize that this is becoming a community with whom you are staying connected. And this community will forward your messages to relevant people, and those people will come to you as references. This is something which you can develop and you can do, and it surely works. Another small thing which is connected to that is use WhatsApp status.
You can put certain things on WhatsApp status, and people who are a part of your address book, they will be able to see that, and they will get to know what you're doing, what are the type of properties you're working on, what are the proposals you have, where is it that you've got a deal, and you will realize from somewhere or the other that also will start giving you business. Excellent. I think second question again Nilesh ka hai, but answer is the same. Also help me out how to work on a new launch project and reach out more customer with positive site visit. Same data Yeah, you but, can use and but yeah, when we're talking of a launch, then it needs much more than what we just spoke about. true. Then you need to, actually figure out and collect databases of your target audience. If your launch is, let's say, a residential launch with 2 BHKs in a specific city, you need to first figure out who is your target audience. If it is a target audience of people from the vicinity, then you can, using different methods, get databases of people who are staying in the area. True. There are ways in which you can target such people using Facebook and LinkedIn, which allow you to target using location as a criteria. And these things can allow you to, reach out to more people in a very cost-effective manner. Excellent. So there is a question from Sunil Dhankani. I think he's from Bhopal. Do you compromise in terms of commission when the client disagrees or denies what he promised if the amount involved is big? How to deal when something like this happen? ये तो बहुत लोगों के साथ होता है. So here it comes, when Ajay speaks, he will give you the specific thing so that it doesn't happen with you. Yes, sir. I think this is encountered by everybody. We also encounter the same. Okay, now there are ways of reducing. Let's say there is broker number 1 who encounters this in 50% of the transaction. And there is a broker number 2 who encounters only in 10% of the transaction. So there is something that the broker number 2 is doing where he is not getting into these kind of, messy situations. True. So point number 1 is when you are entering a discussion, somewhere along the way, you need to inform that there is a certain amount of fee which is payable. Okay, so that is one way. So if you are informing, you can see the reaction. If the guy is going to say, "Arey, tumne, but I didn't know," वगैरह, or whatever the response is. If it's negative, you may prefer to stay away, or you may prefer to get it clarified and ensure that he is in agreement with what your expectation is. So that is what you need to do in the start. Then once you have got into the transaction and there is no way of backing out, कि अरे मेहनत तो लग चुकी, अभी मैं क्या करूं, kind of thing. Then if the guy is negotiating with you at that point of time, if you are in a position to push your point of view across, sir, I am working very hard, this is my only way of earning my livelihood. By you not paying me my fees, I stand to lose X, Y, and Z. So there are times when you can appeal to the emotion of that person, and if he is saying ki aadha le or kam le, he will definitely increase because you have appealed to his emotional side basically. The other way of doing it is sometimes the person just does not agree. So then what I tend to do is at that point of time that I say that, okay, let's say I have to get 100 rupees from you, you are willing to give me 70 rupees. I want something else with the balance 30. It may be a reference, it may be something else. So that using that, I am able to gain what I lost right now. I also try to do it in such a way where I show it to him as a favor कि मैंने कभी आज तक किसी से फीस कम नहीं लिया, लेकिन मैं आपके लिए करता हूँ, मेरे दोस्त बन गए, मेरे यार बन गए, मेरे भाई बन गए, मैं आपके लिए करता हूँ. So the person should be, you have to make him feel like you are doing it as a special case for him, so that he will also remember. And when he is giving you a reference, he will not give the reference. उसको फोन कर वो आधे पैसे में काम करेगा. Excellent. So that special favor was only for him, not for the rest of the world. Very good. Very nice. So one more question from Rahul Vanaskar. He's from my team Square Feet India. Sir, how to be consistent in terms of work and performance? I think it all starts from discipline actually, and discipline is all about doing the same thing at the same time every day. Superb. So you need to have discipline in yourself. You have to decide every day I'll sleep at the same time, every day I'll wake up at the same time, I'll have them at the same time. If you can bring discipline in yourself, consistency will follow. Excellent. Very good. तो अब डिसिप्लिन डालेंगे, उससे आपको कंसिस्टेंसी आएगी. हमारी बिजनेस की सबसे बड़ी व्हाट यू से डिसएडवांटेज या सबसे बड़ी खामी जो है वो है अनप्रेडिक्टेबिलिटी.
क्योंकि ब्रोकरेज बिजनेस ऐसा होता है, आज हुआ तो हुआ, अगले महीने कुछ नहीं होता है, तीसरे महीने डबल काम होता है, एंड सो ऑन. बट I'm a very disciplined person and I hated this only aspect of my business. I work very hard to make sure that my business is a consistent business. I am not willing to take a zero in a single month. So I work very hard, and for the last, I think we have stopped counting to be honest, but I think for the last 5 to 6 years, we don't have a single zero. Every month is some business. Excellent. Pandemic, we saw 2 months or 3 months, but besides that, we do business every single month because we have modeled it in the same line. We've disciplined ourselves. We make sure that something or the other will happen, will need to happen, and we ensure it happens every Excellent. single month. So consistency comes out of discipline. That is what you need to be. And when you go out in the morning, you should go with the positive thoughts. कि it is going to happen. That is most Start important. from there. Huh? So first you have to keep it in mind that today is the best day for me. Great. So there is a anonymous attendee who is asking, do you suggest any real estate learning course for individual consultant? I think Vinodji, you will be a better person to answer that because So, you are so more aware of, yes. For individual consultant, there have been a lot of organizations which are doing courses in different. There is a REMI. I have heard about Real Estate Management Institute. There was Accommodation Times who was running courses. There is NMAMI, but वहाँ पे broker के लिए course नहीं है, engineers के लिए है, construction management के लिए है. There is RICS along with the NAR India who does courses for individual broker. Broker की पाठशाला will soon after this season will be starting a basic module for people who are just entering or who are in sales in your office, physical course. So we will announce once we start that planning, but it will definitely start after the broker ki pathshala season 3. We have already formed the courses material, so we are on that. So I am sure you will be part of broker ki pathshala and you will learn so many things about our business, real estate brokerage business. So there is one more question from Binu Raj. Do we have any app where a broker can connect with other in different location across Mumbai or country? I think there are quite a few apps, but I'm not sure how well they did eventually. There was GrowX which had come in. There was another couple of apps which were trying to connect a lot of brokers with each other. But I don't know whether they're still active or not, Yeah. to be very honest. And if you go online on Facebook, there are different group of brokers across the country, city-wise, and if you really want to get connected in an organic way, then you can be part of NAR India, which is having presence in more than 40 cities. They are coming out with a NAR India app, and you can definitely connect with all the brokers in India. Manish Sharma is asking, Vinodji, in my past company, we had to let go 3 crore brokerage amount because an IPC backed the global mandate just before our closure. At that time, we had a proper agreement signed with the MNC. How does one deal with this situation? I think ये तो बहुत technical question है. I think yes, Ajay, would you like to share some light on that? I don't have a clear answer because this may be a Yeah. specific case in perspective, and one will need to understand in detail what really happened, what didn't happen, the timing of each of the incidents. So I am not sure really how do I introduce this. Dipesh Agarwal, are there any suggestions for a fresher entering this industry at the time of lockdown? I think when you start on ground zero, nothing can take you below that. Wow. Lockdown is a time when you're starting from ground zero. Anything which will happen will only be good. Point number one. Point number two is that I don't know if you are aware, but last year there was zero business from the month of March, April, May to approximately June, even July. But after that, what followed was a huge surge of a lot of property transactions which happened. So it's like after darkness there is always light. So when you are entering into something during the lowest phase, all you will experience is only a good kind of a phase after that. And that is what I feel is for our industry also. In my personal view,
July, June, second half of June and July have started now, a little upward phase. And till December, Jan, I think we will see a good phase right now. Of course, 6 months is nothing if you're looking at this from a career perspective. Uh, I would suggest don't look at it like a 100-meter race. Look at this business like a marathon. If you look at it like a marathon, you will see the ups and downs little by little, but you will always keep moving up because you're looking at it like a marathon. You don't want to win the marathon, you don't want to win the 100-meter race. That is what the objective and the vision should be. Great. I think we have finished with the question. Ajay, it is 6:30. पता ही नहीं चला आपके साथ बात करते करते हम यहाँ तक पहुँच गए. And I am sure in today's session, everyone who is watching and will also later on watch will have an amazing insight about being how you can be a successful entrepreneur in real estate business. Thank you, Ajay, for sharing all your insight, your personal stories, experience, and the way you do business is really amazing. And I think these are the simple but very very simple way you have explained everybody कि एक अच्छा broker कैसे business करता है और आपको क्या क्या करना चाहिए. And coming from a background, educational background, you enter and you didn't know anything about real estate and you have reached to this level, which shows and which will encourage the youngster outside, who are up till now not choosing real estate broker as a career. I am sure this will help and inspire them to see real estate brokerage business as an amazing opportunity in their life. So once again, thank you on behalf of all the brokers who are watching, my entire team of Broker Ki Pathshala. And as a token of love and appreciation for your time, we would like to present a small certificate. Rukhsar, can we have the certificate? Okay, I'd like to say one last line. Please. Yeah. Please go ahead. For all you guys who are, real estate brokers, I think the three main mantras is work hard, work smart, and work long. And if you can do all these three things together, work hard, work smart, work long. If you can do all these three things together, nobody can beat you. Excellent. Yeah. Excellent. What a thought. What a concluding thought. Amazing. Ajay, our Squarefit Foundation have been associated with all the season with a project called Annapurna Project with Rotary Club of Mumbai, Dahisar. So physically we would have given a memento, So instead of investing in memento, we thought online we would spend those money for the betterment of the society. So on your behalf, we are contributing to Rotary Club of Mumbai, Dahisar for Annapurna Project. So this is certificate for you. To express our gratitude to Mr. Ajay Kapoor, founder and CEO 360 Degrees, for his gracious presence and significant contribution in making Broker Ki Pathshala a great success. We are pleased to sponsor 100 meals under Annapurna Project by Rotary Club of Mumbai, Dahisar, which will provide food to the underprivileged. Today on 9 July, signed by yours truly. Thank you very much, Ajay. Please accept this certificate. Thank you so much, and I would also like to, give some sort of help and donation from my side separately. I'll connect back with you. Sure. Thank you very much, and please stay back before we announce the next speaker. Next Friday, one more Bollywood episode, I would say, as Bollywood movies always come on Friday, so that is the reason I chose Friday. Broker की पाठशाला की यात्रा मुंबई से पुणे जा रही है. We will be having Mr. Yashodhar K. Nagaraju, founder and CEO of Estate Mandate and Galaxy Networks. You see, this youngster, new generation's name is also amazing, yeah. Nobody have thought about this kind of name. So looking forward to interact with Mr. Yashodhar, again coming from an IT background, corporate background, and joining real estate. It would be wonderful opportunity for all of us to learn and know some new ideas and new insight how you can become a successful broker. एंड बिफोर वी कंक्लूड, आप सबसे एक बार फिर गुजारिश है, ब्रोकर की पाठशाला की जो कम्युनिटी है, फेसबुक के ऊपर ग्रुप है, उसमें आप ज्वाइन हो जाइए. आप जितने ब्रोकर को जानते हैं अपनी आसपास, वो सबको उसमें इनवाइट करिए. दिस विल बी ए प्लेटफॉर्म फॉर ईच वन ऑफ अस. हम जैसे जैसे एक एक स्टेप ले रहे हैं, कुछ नई नई दिशाएं हमको दिख रही है. एंड आई एम श्योर मूविंग अहेड विद द सपोर्ट ऑफ ऑल द पीपल लाइक अजय, यू, everybody is coming forward to share and help, how we can build this community in a better way. हम लोग प्रोफेशनल और कैसे बन सकते हैं, सबको कैसे बेनिफिट मिल सकता है.
सो प्लीज़ ज्वाइन सो दैट जितने भी नए प्रोग्राम है, आगे के जो 2 सीजन है, सारे वीडियोस आप वापस अगर कुछ मिस किया है आपने तो वापस आराम से बैठ के ये सेशन पूरा आप देख सकते हैं. सो रिक्वेस्ट एवरीवन टू प्लीज ज्वाइन एंड वी लुक फॉरवर्ड टू मीट यू अगेन ऑन नेक्स्ट फ्राइडे. Till then, goodbye. And once again, Ajay Kapoor, thank you very much. It was wonderful experience for me. Thank you so Thank you very much. Namaskar.